Myślę, że trzeba zakończyć tą krzyżówkę zdarzeń, jakiś niepotrzebny, absurdalny podział w ruchu polskich hipisów. Myślę, że jedyną bronią, jaką mogę tylko wykorzystać przeciwko tej destrukcji, jest twórczość, bo ona właściwie nie dotyka bezpośrednio człowieka, tylko mówi o sytuacji, o sprawie, o poglądach. Stworzyłem rok temu bluesa dla Żabek Śmieszek. Są to osoby, które wpływają destruktywnie, bardzo destruktywnie na polskich, na całą ideę hipisów. Stworzyłem bluesa dla nich, przestroga. Sama nazwa mówi o tym. Niestety, blues nie został zrozumiany przez nie i dalej tworzą to, co tworzą, czyli tworzą jeden wielki chaos. Nie podoba mi się to, więc będę walczył z nimi, bo to jest walka, ale walka twórcza. Będę walczył z nimi swoją twórczością, ukazując wszystkim, jacy oni są, jacy są ci ludzie. Jest to tylko 5 osób, także to jest pyłek w porównaniu z tym, ilu nas jeszcze zostało. Także, ale ten pyłek robi niepotrzebny ferment, niepotrzebne zło. A są ludzie, którzy czytają, słuchają i jest to niepotrzebne. Jest to niepotrzebny czas po prostu z tym skończyć. Myślę, że forma walki, walki twórczej jest najlepszą formą, przynajmniej w wirtualnym świecie. Bo na tyle mnie stać. I więcej nic nie będę chciał od siebie i od nich. A więc blues dla Żabek Śmieszek i o Żabkach Śmieszkach, czyli o ludziach, którzy niszczą ruch polskich hipisów, którego stworzyłem dawno, dawno temu. Blues. Wrzesień 2010, blues pod tytułem Przestroga. Spośród codziennych świństw i kłamstw straciliście już ludzką twarz. Umiecie tylko ugać z nut i w porę zawiązywać but. Kłaniacie się wszystkim w pas, żebrzecie o mądrości blask. Wklejacie też fotek czar, chcąc zasłonić złego serca żar. Piszecie tworząc tandetny świat fałszywym pędzlem, malujecie czas. A gdy przed wami staje wróg, pierwsi padacie mu do nóg. Uśmiech z gazety dajecie zawsze, podając dłoń, kto wam przyklaśnie. Zawsze w kieszeni macie pięść przewrotną, ludziom śpiewacie pieśń. Bezwzględne oczy świecą wam, w sarkazmie usta mówią dam. A gdy skrzywione oczy chcą spać, myślicie, jaką rolę macie grać. Bezwzględne oczy świecą wam, w sarkazmie usta mówią dam. A gdy skrzywione oczy chcą spać, myślicie, jaką rolę macie jutro grać. Bez urazy, to tylko blues. Aha, hej!